Peniad da gan Billy Kirkman. Cadwaladr ag amser. O'r bas gynnar yn hyfryd. Dyw Flint ddim yn cam sefyll chwaith. Mae Aberystwyth i mewn bryn. Mae Evans hefyd yn on y cwrt. Flint yn dangos o sgiliau. Flint! Y bel yn gwiro heibio'r postyn. Cyfle gwirioneddol cynta'r gêm. Oedd Niall Flint drwodd o bas hyfryd gan Cadwaladr. Efallai ddyle wedi pasio. Aeth ei hun. Heibio'r postyn ar ôl y gwiriad. 19 munud i chwarae. Y pennau fyny amdani. Mae'n syrthu Anison! Anison! Mae Aberystwyth ar y blaen! Harry Anison a'i bedwaredd gôl y tymor hwn. Dyw Aberystwyth heb ennill oddi cartre ers diwrnod cynta'r tymor yma yn Airbus, ond maen nhw ar y blaen wedi 19 munud. Anison yn cadw i ben ac yn dod o hyd i'r gornel ucha. Litchfield a Bradford i fyny o'r cefn ar gyfer y gic rydd yma. At Bradford fan hyn, mae'n ennill y peniad hefyd. Mae'r bel yn syrthio Evans yn y cwrt, a mae beniad dros y llinell yn y pen draw gan Mark Cadwaladr. Y bel yn rhy boeth i Lewis Dutton o beniad Evans, a mae Cadwaladr di sgorio yn erbyn i gyn glwb. 2 gôl mewn 2 gêm i Mark Cadwaladr, ac mae'n 2 Aberystwyth wedi 7 munud ar hugain. Bradford yn ennill y peniad, a Cadwaladr yn rhoi'r bel dros y llinell. Airbus heb gael ergyd ar y nod eto yn yr hanner cyntaf yma. Tybed ydyn ni newid nawr wrth i Jake Phillips fanteisio ar gamgymeriad bach Bradford. Na, mae ddim yn allan am gic-gol. Dyw hi ddim yn mynd i gyfri Adam Davies. Oedd y lliman wedi chodi. Dwi'n meddwl bod y penderfyniad yn un cywir hefyd. Ond mae'n dangos be alle Airbus greu. Croesiad da gan Phillips a Davies yn gorffen yn wych, ond mi oedd hi wedi croesi'r llinell wen. Phillips a Palmer drosti. Palmer ar gic, ond mae'n taro'r trawst, a mae yno Adam Davies sy'n sgibo'r bel i mewn. Mae Airbus nôl yn y gêm yn rhydedd munud yr ail hanner. Oedd y gic rydd yn odido gan Palmer. Ac Adam Davies oedd y cyntaf ymateb wrth iddo sgorio i drydedd gôl y tymor hwn. Mae Airbus nôl yn ddim a ganddyn ni gêm ar y maes awyr. Airbus 1, Aberystwyth 2. Flint. Yn ffigio. Niall Flint. Y croesiad at Cadwaladr, mae hwn yn gyfle, mae hwn yn gôl i Aberystwyth. Mae Cadwaladr yn sgorio eto. Y 2 gôl o fantes yn ôl i Aberystwyth wedi 58 o funudau. Gwaith gwych gan Flint i oedi a'r croesiad wedi fesur yn berffaith. Cadwaladr rhwng y ddau amddiffynwr a'r peniad i'r gornel ucha. Y bas drwodd gan Flint i Iwan Lewis. Iwan Lewis! Mae'n bedair i Aberystwyth a does bosib bod y triphwynt yn saff nawr. Pas hyfryd drwodd gan Niall Flint yn creu gôl arall heno. Iwan Lewis yn cadw i ben ac yn ei gosod hi yng nghefn yr hwyd. Anison, gic at y postyn pellan, chwilio am Bradford. Mae'n taro'r postyn, a mae di mynd i gefn yr hwyd. Mae'n 5 i Aberystwyth, yn 5 i'r ymwelwyr. 10 munud ar ôl o'r 90. Mae hon drosodd y gic rydd, y peniad, y postyn, y pumed. Darlington yn hyfryd ymlaen at John Owen. Owen ar draws, mae Canafan yno i dor hwyd ac mae'r eilydd wedi gwneud 1-6. Hanner dwsin disglair i'r ymwelwyr. Chwarae hyfryd gan 2 o'r eilyddion. Darlington ac Owen ar eilydd arall. Canafan yn rhwydo. Hanner munud, mae'r amser ychwanegol yn weddill. John Owen yn ennill y peniad. Canafan drwodd i Anison. Harry Anison mewn tu ôl yr amddiffyn. Anison, arbediad da gan Lewis Dutton. Wel, ddim mor dda hynny. Y bel i Alex Darlington. Ac mae'n 7 i Aberystwyth yn yr eiliadau ola. Yr eilydd yn rhwydo. Mae'n noson sobor o wael i Airbus, ond mae'n noson ardderchog i'r ymwelwyr. Ei 7fed gôl nhw, a maen nhw wedi cymryd eu cyfleon yn wych.